saya Yusana. Tempat tanggal lahir? Minggu 19 Maret 2001. Baik, Bu. Kalau boleh tahu, apakah Ibu hari ini merasa senang? Senang. Alhamdulillah ya, Bu. Baiklah, sebelum saya mengajarkan metode cara batuk efektif dan nafas dalam, saya akan memberikan Ibu minum air hangat. Sebelum saya memberikan Ibu air hangat ini, ada baiknya Ibu membenarkan posisi Ibu menjadi posisi duduk. Ayo, Bu, saya bantu. Apakah sudah merasa nyaman dengan posisinya, Bu? Nyaman. Baiklah, Ibu minum ya, dibuka dulu maskernya. Baik, Bu, sebelum saya mengajarkan Ibu cara batuk efektif dan nafas dalam, ada baiknya posisi tangan Ibu di atas diafragma seperti ini, agar Ibu bisa merasakan tarikan nafas Ibu. Caranya Ibu tarik nafas dari hidung dan kemudian keluarkan dari mulut sebanyak 1-3 kali. Ayo, Bu, kita mulai. Keluarkan dari mulut. Ayo, Bu. Nah, sudah ya, Bu ya. Kemudian untuk yang nafas terakhir, Ibu tarik nafas dari hidung, kemudian keluarkan dari mulut dan ditahan lebih kurang 2 detik ya, Bu ya. Ayo, Bu, kita coba. Kemudian setelah Ibu tarik nafas dan tahan 2 detik, Ibu seperti berdaham ya, Bu, seperti ini. Gitu ya, Bu ya. Bisa ya, Bu ya. Ayo, Bu, saya pandu. Tarik nafas 2. Apakah Ibu merasa cairan dahaknya keluar dari saluran pernapasan Ibu? Iya, Bu, saya merasakan. Nah ya, ini adalah postputum. Ini untuk mengeluarkan dahak Ibu supaya tidak tersebar kemana-mana. Ya, Bu, ini tadi teknik cara nafas dalam dan batuk efektif. Ini boleh dilakukan sehari-hari jika Ibu mengalami gejala batuk seperti itu. Tetapi tidak boleh dilakukan terlalu lama dalam hitungan detiknya karena dapat menyebabkan gejala hipoksia atau batuk kelelahan. Sekian, terima kasih ya, Bu. Terima kasih sudah menjadi pasien saya hari ini. Sebelumnya saya mencuci tangan juga.